Pépé. Et il y a de Norianoué qui a sous Ah. Oujiche à Traorel, au Namonen. En zijn weg we toen doorgeer, we batjewen. En zijn jo me fepe, so je zo wijn nog galipat get haar. En zijn Pepe George we directement quoi, je zo toen doorgeer we. Binnen Julia dan trouwsen, je dus nekket die gar Trejonent, quoi. ja. Un trejonent, quoi. Je la ram na kama armosen, marsen moyen arrache orjo. Ja mer jo ne se d'arrachtet je yetun bion je dus toilet Pepe George a haar quoi, draaien de haar or Pepe zo kwet an yen en je zo pet je dus pet droek quoi. En zijn me Pepe yon la redon me chut assurance mais je dus regarde de hon je do Wetchet patra la remeng pinwek hein. Wetchet pinwek no. Donc je dos rek tamegar gande hon. Mais draillet tout ou rare. Oh ben yo we draillet mat quoi. A garjo wa ke blonset nanitra. Marsen no chot treazruk mais arrestet pe aider à us da rare arjo. Arjo ne zarachtet ne zen, jo me fepe ne zarachtet, mais Pepe George we anien, an zen igar we draillet quoi. Rod we draillet. Ah ja, rod we draillet. Rod au Quat. Ja. Ja, als je onze kwart we ba. Ja. Ja, Pepe Lennes komt een trouwse dijn poem die met. Ah, Eurodet. Oh, pas ook. Ja, nos daar dan zijn we doen Pepe. Ah bon. Ja, nos daar per mot jo na wat je dat zien anders. A Pepe a raïchist. Ben ja, tout un dud d'arraïchis. Ja, ben d'achena we rochagis. A lambic au dvie. Ja, da meg mais surtout de gis. Surtout de gis. Ja.